Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin, Sukrapaing wuku Matal tanggal 30 Januari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, upacara nyenuk kamargiang ring Pura Dalem Puri, Desa Adat Peliatan, Kecamatan Ubud, Gianyar, ring galah sande tanggal 23 Januari. Upacara inucap pinaka dudonan pinih untat karya padudusan agung, mupuk pedagingan, ngentek linggih, ngusaba dalem lan ngusaba pitra, saha taur agung padanan. Upacara nyenuk kakawitin saking Pura Dalem Desa Adat Ubud, kantos ring Pura Dalem Puri Peliatan, penedunan krama saking Desa Adat Peliatan miwah Desa Adat Ubud sane pinaka cihna gegiras pasikian pantaraning desa adat ring sajeroning ngemit dresta pingit Bali, Bendesa Desa Adat Peliatan, Cokorda Putra Wisnu Wardana maosang, malarapan pamargin nyenuk, paiketan Ida ngabdiang samian krama sida manggih kasukertan, karayuan sekala niskala. Upacara nyenuk pinaka pamargi sakral antuk ngrauhin utusan panca dewata, inggih punika Dewa Iswara saking sisi kangin, Dewa Brahma sisi kelod, Dewa Madewa sisi kauh, miwah Dewa Wisnu sisi kaja tur Dewa Siwa ring tengah. Para utusan dewata kacihnayang nglintangin iring-iringan krama sane nganggen busana anutin arah mata angin, inggih punika petak, perak, kuning, miwah selem, tur warna-warni. Sane taler makta asil jagat pinaka cihna kasuburan miwah panugrahan kauripan sane katurang majeng Ida Betara sane malinggih ring Pura Dalem Puri. Sane unik, ring upacara nyenuk inggih punika wenten bungan jaja olih anak-anak lanang miwah istri sane durung menek truna utawi menek bajang. Selain saking filosofis, bunga cihna ati utawi hridaya, raris jaja mateges kasumekenan, cutetnyane ring sajeroning pamargin yadnya patut kamargiang madasar manah suci antuk manggih kasukertan tur bagia. Upacara nyenuk adalah rangkaian terakhir dari karya agung yang dilaksanakan di Pura Dalem Puri, di mana kegiatan ini diawali dari Pura Dalem Desa Adat Ubud, di mana dalam upacara nyenuk ini yang utama adalah bahwa dalam upacara tersebut ada utusan dari Panca Dewata yang disimbolkan memakai busana putih, busana merah, busana kuning, busana hitam, dan busana tridatu, di mana jumlah mereka itu sesuai dengan jumlah urip di masing-masing arah penjuru. Nah, serta ada disebut dengan bungan jaja, yaitu anak-anak yang masih belum dewasa, yaitu perempuan dan laki-laki satu orang, satu orang demikian. Di mana tamu utusan dari Panca Dewata itu sendiri membawa sarana-sarana upakara yang disebut dengan sarwa mentik, pala bungkah, pala gantung, pala rambat, pala pungkur, dan pala wija, di mana keseluruhan itu adalah sarana-sarana upakara yang nantinya semuanya itu menjadi konsumsi dari krama yang melaksanakan upacara. Wisnu Wardana ngawewehin, Ring pamargi inucap, para utusan déwata makta makudang-kudang sarana upakara, sakadi palu bungkah, palu gantung, pararamat, palu ungkur, miwah palawija. Samian sarana pinaka cihna pabuat dasar kauripan, ngawit saking pangan, sandang, papan, kantos kaséhatan. Upacara nyenuk taler pinaka cihna pamuputnyané édan karya agung Pura Dalem Puri Peliatan. Tios nincapang nilai spiritual, upacara inucap taler ngélingang indik mabuatnyané ngemit karahayuan pantaraning manusa, alam, miwah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Winata miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, pasraman Aditya Jaya Rawamangun saha pengurus pura maprakanti sareng Lions Club Indonesia Ayodhya miwah Distrik 307 A1 ngamargiang bakti sosial majeng anak-anak Hindu ring Gedung Dharma Sevanam Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta. Pasraman Aditya Jaya Rawamangun miwah pengurus pura maprakanti sareng Lions Club Indonesia Ayodhya miwah Distrik 307 A1 antuk nglaksanayang bakti sosial nureksain netra saha magiang kacamata gratis majeng anak-anak Hindu magenah ring Gedung Dharma Sevanam Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta. Ketua Pasraman Aditya Jaya Rawamangun, Jero Gede I Gede Wiatnyana maosang, ring SD kelas 2 kantos 4, panureksan netra kamiletin olih 168 murid, saha sasur diri guru pasraman, pengurus pasraman, pengurus pura, miwah sane lianan. Parikrama inucap matetujon mangdane anak-anak Hindu polih pangweruhan indik nyaga kesehatan netra. Pada hari ini kami melakukan kegiatan pemeriksaan mata dan pembagian kacamata secara gratis di Pasraman Aditya Jaya untuk tingkat SD kelas 2 sampai dengan kelas 6. Kegiatan ini dapat terselenggara atas bantuan dari Lions Club Indonesia Distrik 307 A1 Jakarta dan juga kerjasama dengan pengurus Pura Aditya Jaya. Kegiatan ini tentunya sangat bermanfaat bagi anak-anak karena ada kegiatan edukasi tentang pemeliharaan kesehatan mata dan juga sekaligus disambung dengan pemeriksaan mata dan pembagian kacamata secara gratis. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Lions Club Indonesia dan juga kepada pengurus Pura Aditya Jaya. Panureksan netra olih Lions Club Indonesia ring Pasraman Aditya Jaya Rawamangun pinaka dudonan bakti sosial antuk nincapang kesehatan netra kramane. Parikrama inucap nyayubin nureksain netra gratis majeng anak-anak Hindu Pasraman Aditya Jaya, sane madue taler tetujon magiang kacamata gratis majeng krama sane muatang. Kami dari Perkumpulan Lions Club 307 A1 pada hari ini, pagi ini, mengadakan bakti sosial untuk SD Pasraman Pura Rawamangun. Tujuan dari program vision ini tentunya adalah membantu anak-anak yang kurang penglihatannya bisa mendapatkan kacamata gratis agar mereka belajar dengan lebih fokus, bisa mencapai cita-citanya dengan baik. Dan klub yang mendukung untuk acara ini adalah Lions Club Jakarta Ayodhya dan Lions Club Monas Heritage. Dua klub yang ikut dalam program ini. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Bali nyiagayang zona kendaraan listrik. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Ngepat, ngepat juga. Ya. Tumpeng alit-alit niki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Bukti tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Pamiarsa, rencana pemerintah Provinsi Bali antuk ngamargiang zona khusus kendaraan listrik ring sawatara genah wisata katureksain becik antuk nuju pariwisata hijau berkelanjutan. Nanging program inucap nangiang rasa osah indik kawentenan infrastrukturnyane. Rencana pemerintah Provinsi Bali ring sajeroning nyiagayang wewidangan khusus kendaraan listrik ring sawatara genah pariwisata sakadi Sanur, Ubud, Nusa Dua miwah Nusa Penida polih uratian saking kramane. Angga pariwisata Ida Bagus Kiana nureksain, kebijakan inucap pinaka pamargi sane becik nuju transportasi hijau sane anut adung sareng citra Bali pinaka destinasi wisata kelas dunia ramah lingkungan. Tren wisata global berkelanjutan taler dados selah ageng majeng Bali antuk ngedautin manah wisatawan sane urati indik palemahan. Duaning asapunika, wacana punika taler nangiang pitaken, utamannyane indik sarana pendukungnyane. Sampunang program sane madue tetujon luih inucap, sida nangiang pikobet anyar ring galah pungkuran. Sanur, Ubud, Kuta, ya daerah-daerah wisata. Kita kan tahu, Sanur aja lah yang penduduknya ndak seberapa. Apakah nanti kendaraan-kendaraan yang sudah ada, yang mempergunakan bahan bakar, nah ini gimana? Apa dia harus diganti? Kalau diganti, apakah ada bantuan dari pihak pemerintah? Kami kurang tahu. Kalau bicara hijau kan itu harus sudah tidak ada lagi, harus bertenaga listrik. Terus mekanisme kerjanya seperti apa? Ini kan harus kita tahu karena di sana akan mempergunakan banyak sekali yang akan terjadi, termasuk para sopir-sopir yang ngantri di matahari terbit, mobil keluar masuk banyak sekali. Terus sarana pendukung sudah nggak dipikirkan, tempat pengecasan dan baterai itu kekuatannya berapa jam itu juga harus diketahui oleh para sopir nanti. Nah, jangka panjangnya begitu banyaknya, kalau bicara Ubud, Sanur, Kuta dan lain sebagainya yang kena zona hijau itu, baterai-baterai ini kan banyak sekali. Sudahkah dipikirkan ke mana untuk dibawa sampah-sampah daripada baterai ini, biar jangan menimbulkan masalah baru terkait dengan sampah. Pamuputnyane, antarnyane pamargin kebijakan zona kendaraan listrik ring Bali, wantah anutin kawentenan infrastruktur, tinasnyane uger-uger, tur mekanismenyane, yening rencana miwah sosialisasi nenten mamargi becik, majanten program sane karincikang sida nangiang pikobet anyar. Yana, Bali TV. Indik nyelehin Ranperda Widyalaya, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Selasa lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, kantos mangkin DPRD Kabupaten Buleleng kantun ngantosang asil prakanti pantaraning pemerintah daerah sareng Kementerian Agama Republik Indonesia indik rancangan peraturan daerah utawi Ranperda, inggih punika fasilitasi penyelenggaraan pendidikan widyalaya dan pasraman. Kita sepakat untuk bisa menjadi lebih baik. Ketua Komisi 4 DPRD Buleleng, Nyoman Sukarmen maosang, paiketan dane kantun ngantosang pamargi selanturnyane pantaraning pemerintah daerah sareng Kementerian Agama pamekas indik kasumakenan miwah prakanti antuk prabea sane pacang kaicen majeng widyalaya saha pasraman, indike inucap katureksain kabuatang antuk nambakin kawenangan sane nenten adung utawi prabea pantaraning pemerintah daerah saha pemerintah pusat. Dane ngawewehin ring pabligbagan Ranperda fasilitas penyelenggaraan pendidikan widyalaya miwah pasraman pinaka inisiatif DPRD Kabupaten Buleleng, rauh mangkin kantun tahap finalisasi, wantah ngantosang asil sosialisasi tur koordinasi sareng Kementerian Agama sadurung kaunggahang ring tingkat gabungan komisi. Yasri Yuli, Bali TV. Indik nambakin pamurugan, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah kadura negara, sami saantukan taksu. Sing ja malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, Kepala Satuan Polisi Pamong Praja, Satpol PP Provinsi Bali, I Déwa Nyoman Rai Darmadi nugesang indik mabuatnyané kawéntenan Satpol PP Kabupaten Kota ring sajeroning nelebang peraturan daerah utawi Perda pamekas ring kepulauan sakadi Nusa Penida, Kabupaten Klungkung. Paiketan dané ngaptiang, mangda pemerintah kabupaten kota ngicénin sokongan majeng Satpol PP, inggihan saking sumber daya manusia, anggaran, utawi sarana prasarana. Yéning nénten polih sokongan, pamargin Perda majanten nénten sida mamargi becik. Dané ngulengang, Satpol PP dados penegak Perda patut kauratiang becik, utamannyané ring kepulauan sané madué pakébeh ring geografisnyané. Pamekas ring Nusa Penida, Rai Darmadi maosang, Satpol PP Provinsi Bali sampun nyiagayang kalih personél antuk ngwantu Satpol PP Kabupaten Klungkung. Manut dané, panglimbakang ring Nusa Penida pinaka destinasi wisata patut mamargi imbang sareng panureksan, mangda parikrama pariwisata sida mamargi anutin uger-uger tur nénten nangiang pikobet galah pungkuran. Menerima studi banding dari Komisi 1 DPRD Klungkung yang di dalamnya menyampaikan keinginan untuk melaksanakan pengawasan tata ruang, ya. Artinya kami juga sampaikan, titipkan pesan juga kepada DPRD Komisi 1 DPRD Klungkung untuk memberikan penguatan juga, dukungan penguatan kepada Satpol PP, ya, di seluruh Bali, ya, baik di Klungkung khususnya, dan bahkan di kabupaten kota juga. Karena bagaimanapun Satpol PP selaku penegak perda perkada di kabupaten kota harus dapat dukungan, baik secara SDM, baik juga secara anggaran dan sarana prasarana. Kalau tanpa itu, saya kira juga tidak maksimal nanti pada saat lakukan penegakan. Rai Darmadi nureksain, mawatesnyane sumber daya manusia ring tingkat kabupaten, sayuaktinnyane sida karerehang pamargi nglintangin prakanti, raris indik panureksannyane ring tingkat provinsi. Rai Darmadi nugesang, mabuatnyane prakanti sareng Satpol PP kabupaten kota. Ketut Winata miwah Dek Putra, nguningayang. Pamirsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.